Kabidyo-bidyo. Sigaling. Thank you, Titi, for loving Kali. Hello, babe. Kali. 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 Tatay, thank you for loving us. Pamunan nila may. Sa likod niyo lang. Sa likod. Sa likod ng ulo niya. Thank you for loving us, Tatay.
Happy Tulog si 4 Kali. months, Kali. Tulog na siya. Nasaan ka, Kali? Nasa Bituin, Cove. Sa Nasugbu. Fourth month. First beach ni Kali. Bye-bye. Kuya Doy. Kuya Doy. Kuya Doy. I miss you, Kuya Doy. Oh. Ganito din na. Ano yun? Love ka ni Kuya Lander? Love ka ni Kuya Lander? Wala nakuha attention dito. Love ka ni Kuya Lander? Love ka ni Kuya Lander? Sino love ni Kuya Lander? Ate Smile, love ka ni Ate Smile? Ha? Love ka ni Kuya Ate Smile? Ako. Love ka ni Kuya Lander? Ha? Love ka ni Kuya Doy? Love ka ni Kuya Doy? Ha? Mama. Hello!